Upat na lalaki ti Villa Viciosa Abra na tiliwan da nga agbibiyahe ti tablong tinara ken dagiti softwood. Report ni Bridget Mayor. Nakaawat ti pulisya ti Villa Viciosa ti impormasyon nga dagpukpukan ti kayo iti bantay ti Sitio Balolong, Barangay Tukib, Villa Viciosa Abra. Dagos da nang iwaya ti operasyon pasado alas 6 ti malem idi kalman. Nasada da iti dalan daytoy a pampasahero a jeep a naglaon ti tablon. Gaputawan maipakita da dokumento. Naarestar ti aking kukwa ni Allen Segundo, ken ti talo a kakabagyan na ada Jeremy Gandeza, Mansel sa Gubay ken Christopher Justo, agpapada taga Barangay Tukib. Turay miso dito exit point, ito'y parte ti Tukib, ito'y sementeryo. So at about mga 6:13, ijay damutan nga, ijay mimutan so da nga napan ijay area, di Tukib. Tablon tinara ken softwood dagiti nakumpiskar, naalapay kadakwada daytoy chainsaw nga inaramat da. Ngem kuna ti aking kukwa ni Allen Segundo, daga na metlaeng tinagpukanan da kadagiti kayo, takasapulan na iti panagpabalay na. Para balay ni ma'am gini, para hamba jay balay lamisaan ko ma'am, may katre. Sumango ti kaso nga illegal logging dagiti upat, na i-turn over meten iti DNR dagiti tablon tinara, tapno maidokumento. Bridget Mayor, Balita, Ilocano.